Ёросъёс куспын кырӟанъя вожвылъяськонлэн валтӥсь куронъёсыз: кырӟанлэн авторъёсыз но сое быдэстӥсь одно ик луыны кулэ со ёросысь, кинлэсь соос данзэ утё. Конкурсэз радъясьёс оско: Ижкарысь бадӟым сцена вылэ потэм коллективъёслэн азинскыны, будыны мылкыдзы уката но бурдъяськоз. Конкурс направлен на то, чтобы, во-первых, активизировать удмуртскоязычных поэтов и композиторов и предоставить им возможность своё творчество демонстрировать на большой сцене. И в этом смысле, мне кажется, «Элькуновидение» с этой задачей справляется. Туэ «Элькуновидение» куинь люкетэн ортчоз. Нырысь 5-тӥ коньывуонэ вань вазиськем коллективъёс пӧлысь 12-сэ быръёзы «Мынам Удмуртие» телеканалын «Светӥ дорын куноын» программаын. Бӧрысь концерт ортчоз Ижкарысь Огаз культурая дворецын. Жюриын конкурсэ пыриськись ёросъёслэн оскем муртъёссы. Куинетӥ, берпуметӥ люкетэз нош озьы ик меӵак эфирын телеканалын радъяськоз. Валтӥсь вормись, шуом, ведь валтӥсь коньдон кузьымез басьтӥсез асьмеос шараяськомы ини телеверсияя. Со йылпумъян люкетэз луэ меӵак эфирын Элькунмылэн кунлык басьтон нуналаз, нош ик озьы ик куара сётон радъяськоз учкисьёс пӧлын, со 12 устооссэ, кырӟасьёсты, нош ик выльысь дунъялозы табере ини быдэс элькунысьтымы телевизор учкисьёс ог радэ, соку ик мыноз куара сётон интернет пыр но. Дыр возьматӥз: «Элькуновидениын» вормисе потымтэ коллективъёсты но калык туж яратӥз. Кылсярысь, Кияса ёросысь «Ерпечкаос» «Мынам Удмуртие» радиоын радъяськись «Быръы яратоно кырӟандэ» проектын трос куара люкало. Кылзӥсьёс ӵемысь соослэсь кырӟанъёссэс эфире пуктыны куро. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.